Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, comment nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Hymne acatiste, page 362, strophes 13 à 16. Réjouis-toi, ô Mère du Sauveur, Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, ô Mère du Sauveur, Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, notre avocate auprès de Jésus juste et bon. Réjouis-toi, réconciliation pour beaucoup de pécheurs. Réjouis-toi, montre de ceux qui n'ont plus de recours. Réjouis-toi, tendresse qui surpasse tout amour. Réjouis-toi, qui nous délivre de la mort et du tombeau. Réjouis-toi, par qui le paradis s'en trouve de nouveau. Réjouis-toi, clé du royaume de Christ et porte du ciel. Réjouis-toi, espérance des liens éternels. Réjouis-toi, rayonnement du soleil véritable. Réjouis-toi, éclat de la lumière s'en couchant. Réjouis-toi, car tu illumines nos cœurs. Réjouis-toi, flambeau qui porte la lumière inaccessible. Réjouis-toi, qui fait couler des flots d'eau vive. Réjouis-toi, image vivante de l'eau du baptême. Réjouis-toi, coupe puisant la joie. Réjouis-toi, vie de joie mystérieuse.
Réjouis-toi, ô Mère du Sauveur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Psaume 64. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. À toi la louange est due, ô Dieu dans Sion, que pour toi le vœu soit acquitté, tu écoutes la prière. Jusqu'à toi vient toute chair, avec ses œuvres de péché. Nos fautes sont plus fortes que nous, mais toi tu les effaces. Heureux ton élu, ton familier, qu'il demeure en tes parvis. Rassasions-nous des biens de ta maison, de ton temple sacré. Ta justice nous répond en prodige, Dieu notre Sauveur. Espoir des extrémités de la terre et des îles lointaines. Toi qui maintiens les montagnes par ta force, qui te ceint de puissance, qui apaise le fracas de la mer et le fracas de leurs flots. Les peuples sont en rumeur pris d'effroi, les habitants des bouts du monde. Tes cils font jubiler les portes du matin et du soir. Tu visites la terre et tu la brèves, tu la combles de richesses. Les rivières de Dieu regorgent d'eau, tu prépares les épis. Ainsi tu prépares la terre, tu arroses ses sillons. Tu la planis, tu la détrempes d'averse, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes bontés, sur tes ornières la sève ruisselle. Les packages du désert ruissellent, les collines sont bordées d'allégresse. Les prairies se revêtent de troupeaux, les vallées se drapent de froment. À toi la louange, ô Dieu, les cris de joie, les chansons. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Psaume 80. Ayez de joie pour Dieu notre force, que la mélodie de Jacob. Ouvrez le concert tambourin, frappez la douceur et la lyre. Sonnez les corps au mois nouveau, au jour de pleine lune notre fête. C'est là une loi pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. Un témoignage qu'il mit en Joseph quand il sortit contre la terre d'Égypte. J'entends une langue inconnue, du fardeau j'ai déchargé son épaule.
Ses mains ont lâché le couffin. Dans l'oppression, tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondis, caché dans l'orage, je t'éprouvais aux eaux de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Qu'il n'y ait point chez toi un Dieu d'emprunt, n'adore pas un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je les laissais leur cœur endurci, ils marchaient ne suivant que leurs conseils. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant j'abattrais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerais ma main. Les ennemis du Seigneur l'aduleraient, et leur temps serait à jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du froment, et rassasié avec le miel du rocher. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de Tobie, page 257. Bénissez le Seigneur, vous tous ses élus, faites-le, rendez-lui grâce. Jérusalem et ville sainte, le Seigneur t'a châtié pour les œuvres de tes mains. Rends grâce au Seigneur comme il convient, et bénis le roi des siècles. Pour qu'il relève en toi le sanctuaire, rappelle à toi les exilés, et te donne la joie pour les siècles sans fin. Tu brilleras d'une lumière éblouissante jusqu'aux limites de la terre. De loin viendront vers toi les nations, leurs offrandes dans les mains, adorer le Seigneur en tes nuits. Dans ton sol élèveront un sanctuaire, chez toi elles pourront invoquer le nom souverain. Tu seras dans la joie à cause de tes fils, car ils seront bénis tous rassemblés auprès du Seigneur. Bienheureux ceux qui t'aiment, ceux qui se réjouissent de ta paix. Mon âme bénit le Seigneur, il a sauvé Jérusalem de toutes ses angoisses. Lui, le Seigneur, notre Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 137. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, alléluia. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, alléluia. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour
de ta bouche. Il célèbre les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles, et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauve. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur éternel, et ton amour ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Il est de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, Alléluia. De Saint Aphrate, au IVe siècle, posait ses fondations sur le roc. Écoute-moi te parler de la foi qui est posée sur le roc et de l'édifice qui est élevé sur ce roc. En effet, l'homme commence par croire, et quand il croit, il aime, et quand il aime, il espère. Quand il espère, il est justifié. Quand il est justifié, il est achevé. Quand il est achevé, il est parvenu au fait. Quand tout son édifice s'est élevé, qu'il est parvenu au fait et achevé, il devient maison et temple d'habitation pour le Christ. Voici ce que dit le bienheureux apôtre Paul. Vous êtes le temple de Dieu et l'Esprit du Christ habite en vous. Et notre Seigneur lui-même dit à ses disciples, vous êtes en moi et je suis en vous. Quand l'édifice est devenu maison d'habitation, l'homme commence alors à se préoccuper de ce qui est demandé par celui qui habite cette maison. Il en est comme d'une maison où demeurait un roi ou un homme de famille noble appelé d'un nom royal. Alors sont demandés par le roi tous les services demandés par sa dignité. Un roi ne demeure pas dans une maison vide. Ainsi en est-il de l'homme qui est devenu maison d'habitation pour le Christ, qu'il pourvoit à ce qui convient au service du Messie qui habite en lui, aux choses qui lui plaisent. En effet, cet homme construit d'abord son édifice sur le roc, c'est-à-dire le Christ lui-même. Sur cette pierre est posée sa foi. Le bienheureux Paul dit ces deux choses. Comme un bon architecte, j'ai posé la fondation. De fondation, personne ne peut en poser d'autre que celle qui existe déjà, c'est-à-dire Jésus-Christ. Et aussi, l'Esprit du Christ habite en vous, car notre Seigneur dit « Mon Père et moi, nous sommes un ». Dès lors est accomplie la parole selon laquelle le Messie habite dans les hommes qui croient en lui et que c'est lui la fondation sur laquelle s'élève tout l'édifice.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Chaque arbre se reconnaît à son fruit. On ne cueille pas des figues sur des épines. On ne vendange pas non plus du raisin sur des ronces. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Un bon arbre ne donne pas de fruits pourris. Jamais non plus un arbre qui pourrit ne donne de bons fruits. Chaque arbre, en effet, se reconnaît à son fruit. On ne cueille pas des figues sur des épines, on ne vendange pas non plus du raisin sur des ronces. L'homme bon tire le bien du trésor de son cœur qui est bon, et l'homme mauvais tire le mal de son cœur qui est mauvais. Car ce que dit la bouche, c'est ce qui déborde du cœur. Et pourquoi m'appelez-vous en disant « Seigneur, Seigneur » et ne faites-vous pas ce que je dis? Quiconque vient à moi, écoute mes paroles et les met en pratique, je vais vous montrer à qui il ressemble. Il ressemble à celui qui construit une maison, il a creusé très profond et il a posé les fondations sur le roc. Quand est venue l'inondation, le torrent s'est précipité sur cette maison, mais il n'a pas pu l'ébranler parce qu'elle était bien construite. Mais celui qui a écouté et n'a pas mis en pratique ressemble à celui qui a construit sa maison à même le sol, sans fondation. Le torrent s'est précipité sur elle, et aussitôt elle s'est effondrée. La destruction de cette maison a été complète. Acclamons la parole de Dieu. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham, de nous donner qu'affranchi de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Une lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs,
pas péché de la Vierge Marie, elle a veillé sur toi à ta naissance. Elle a veillé près de toi à la croix. Avec les apôtres, elle attendait la venue de l'Esprit. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qui nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonnez-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui as envoyé ton Fils pour nous sauver et pour faire de nous tes enfants d'adoption, regarde avec bonté ce que tu aimes comme un Père. Puisque nous croyons au Christ, accorde-nous la vraie liberté et la vie éternelle. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons